Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejarah, salam budaya, salam sehat selalu, guys. Berjumpa lagi dengan Pusaka TV. Kali ini mau ngasih tahu, guys. Ini ada obat flu yang sudah uji coba oleh saya sendiri, uji coba kemarin. Ada saran dari teman saudara saya yang kena flu dan batuk, itu langsung sembuh, maksudnya 2 hari total sembuh flu dan batuk. Jadi ini bahan-bahannya yaitu kencur 1 on, terus jahe 1 on, kunir 1 on. Caranya gampang, yaitu nanti kita kita blender dulu. Kalau nggak ada blender diparut ya, blender. Setelah di blender nanti terus disaring semuanya, ini di blender 1 on terus disaring. Nah, disaring terus direbus. Kalau ukuran air paling enggak sekitar 2 gelas yang sedang. Nah, kalau 1 on. Setelah direbus selesai baru dikasih jeruk nipis, diperes tuh, guys. Jangan lupa subscribe, komen di bawah agar lebih berkembang, agar lebih semangat lagi ya. Kalian harus coba. Ini bukan hanya untuk obat flu dan batuk, tapi untuk daya tahan tubuh, apalagi musimnya musim dingin ya, guys. Tunggu ya, sebentar lagi ini mau saya rebus dulu. Ini, guys, alhamdulillah ini sudah jadi, guys. Ini ukurannya segini, gelas cangkir kecil ya. Ini yang sudah jadi. Kalau tadi cuman bahan-bahannya kunir, jahe, kencur, dan setelah matang kayak gini dipersi jeruk nipis. Ini udah, guys, tadi separuh jeruk nipisnya. Nah, untuk aturan minumnya itu paling enggak sehabis makan. Jadi nunggu 1 jam, paling enggak 1 jam atau enggak setengah jam setelah makan baru minum jamu ini tuh. Terus setelah minum jamu ini sehabis makan, terus minumnya air putih, jangan minum teh, jangan dikasih penawar apapun. Contoh habis minum kayak gini kan nggak ada rasanya manis, terus minum air gula, itu jangan, reaksinya kurang, guys. Jadi yang betul itu boleh dikatakan minum jamu ini udah sama air putih anget, udah gitu aja ya. Jadi kalau kemarin saya yang sudah pernah itu alhamdulillah minum hanya 4 kali, pagi, sore, atau malam sebelum tidur. Itu minum selama 2 hari, alhamdulillah batuk sama pilek sembuh. Nih dengan ini, guys. Jadi ingat tata caranya, aturan minumnya, dan bila sakit berlanjut hubungi dokter, guys. Ini hanya sebatas buat masukan aja, yang jelas sudah alhamdulillah sudah terbukti paling mujarab, dan ini hanya sebagai perantara. Semua Allah lah yang menentukan, yang menyembuhkan, guys. Cukup sekian dari kami Pusaka TV, semoga bermanfaat. Kekurangan dan kekhilafan milik kita semua, kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.